Tam thai ko huna na. Hello guys, welcome back to my channel, family members. Apna khan bi bhal ke thakise pare, moi bishi biswas ase, aro moi bi bhal ke thaka para aji bacha poila moi charity banaise, twins janam kura. Etu karne apna khan laga morom aji tak update nukuri na thaka tu moi aji etu apna khan la morom charity bana tu apna khan morom kura para kiman ahise apna khan bi bhabi thakibo, etu karne moi olop koi dibole ase. To koa nisna, apna khan la morom tu kunuba nijo bhabi kena aro Isor bhabi kena kun para hoile bi 1 toka para 10 toka, 10 toka para 100, 100 para 1000 enaka dise. To etu paisa tu amount tu 10,741 rupees ahi kena ase. 10,741 rupees ahi kena ase. To apna khan ke moi etu loi kena bishi enaka ahibo bhabi thakile bi, moi bi farmer ekta thaka para rat din enaka kheti joa tu rati te ghurai enaka ekdam taratari hoi kena update nohoi kena thakise. Etu karne viewers khan mon bia napabi, etu bi janai dia ase. Aro kunuba khali paisa bi dise aro prarthana bi kurise, aro paisa dibole napara khan tu etu bacha khan, bacha karne tu prarthana bi kurise koi kena moi bishi khushi pa bi janai dia ase. Aro bacha laga ama baba khan tu video osor te ahibole bi napare, manu tu alag alag ase, olop kotha kole napare. Aro tai khan ke bi ekdam khushi pa line nohoa para tu enaka kobi, enaka kobi koi kena moi force kuri thakibole bi mon nai. Moi ke bi bacha tu bishi bemar bhal nohoi kena thaka para tu bacha la ama baba khan bi, ghor manu khan bi bishi khushi napai kena thakise. Etu para moi tai khan ke ekdam video te horai ahibi koi kena koi thakibole bi sorom hoa para koa nai. Aro video te bacha laga ama baba khan kotha koa nai, aha nai koi kena mon bia napabi. Aro age te bi bacha laga ama thaki kena ekta video banaise, to twins janam kura tu ekta tu ma laga dud khai kena pari ase, etia tak jinda ase, ekta tu ma laga dud olop bi khabo napare. To enaka janam hoa sat enaka dukh para thaka para tu mon te bi loi jaise, mon te loi jai kena bi bishi khorcha kurise tai khan. Aro manu para private te ghor te ahi kena bosti manu khan aro area te tai khan laga sathi khan kiman ase, hospital te ahi kena kunuba tu bhat pani bi bandi kena ahise koise. Aro kunuba tu poisa bi dise koise, etu tu apna khan ke A to Z kobole napare. Hoile bi aji bi etu bacha tu bemar olop Dimapur te loi jai kena poisa tu ene 70 opor te phelaise. To milai kena tu Mon aro Dimapur te loi ja etu majot te tu tai khan ke huda time te poisa tu 1,60,000 expend hoise koise. Aro etia bi etu piche te bacha tu bhal hobo pare enaka moi khan hoi, poisa tu aji ase kali nai. Etia nai kali pabo, poisa laga niyam tu enaka ase. Hoile bi poisa eman khorcha kuri kena bi bacha tu olop bhal hobo naki bhabi thakise. Hoile bi bacha tu tai nak pra hali kena pipe pra he khai thaka ase. Aro etu bi tai hila hili hoi kena bacha hua para tu philai dise. Etu piche te 3 din thaki jaise. Thaki kena bacha tu tupni bishi aha time te ama khan suku enaka thaki na, etu nisna time time te ahi thakise. Aro theng khan bi pura kala hoise, aro gao khan bi enaka time time te tai ke bemar ketia serious ahi jai, etu time te gao face khan bi kala hoise. To upai nathaka para tu Mon te doctor khan ke phone kurise, to upai nathaka para Mon te bajile bi murile bi koi kena upai nathaka para Mon te aji loi jaise. To etia bosti manu khan, tai laga khandan manu khan gari thaka para enaka Mon te loi jaise aji. To Mon te loi jai kena bhal hoi kena ketia khurabo etu bi moi apna khan ke update kuri dibole ase. Kintu etu bacha khan karne to aru bi morom para aji bi moi charity bona tu nohoi. Prathana te yad kuri thakibi morom para, morom para. Etia bi tai khan ghor manu khan to farmer khan ase, kheti kuri na thaka khan ase, hajira kuri na thaka khan ase. Etu opor te Etia koa nisna bacha khan, bacha bemar karne tu 1,60,000 expend hoise, khorcha hoise. Hoile bi bacha etu piche te jinda hoile kiman bhal, bemar tu halka hoile kiman bhal, enaka bhabi thaka. Hoile bi aru bemar bhal nohoa para tu Mon te loi jaise. Aru bi etia ki kuribo, aru bi kiman khorcha hobo najane. To koa nisna moi para nabanaile bi moi laga area te, moi laga district te YouTuber khan dangor dangor ase, tai khan ke request kuribo. Aru Mon te thaka kiman din rakhibo, aru bi jabo pare poisa tu. Etu para moi charity tu Mon te ek hapta, dui hapta nisna rakhile tu moi aru etu bacha khan, etu bacha karne tu morom para charity tu banabo, moi para nabonabo, moi para dangor dangor khan ke banabole dibo. To moi bhabna kora tu, ei nai nai koile bi moi laga subscriber hisab te tu, ei charity tu first ase, moi bana tu, etu bacha karne bana tu, hoile bi ei 20 nohole 30 enaka tu ahibo naki, moi bishi khushi pai na hope kuri na thaka ase. Hoile bi viewers khan ke mon beya pa laga tu nohoi, ajikali account te bi limit ekta ase koise. Etia limit thaka para he poisa tu ahibole napara ase, enaka bi YouTuber dangor dangor khan ke huda time te enaka koa ase. To viewers khan, morom para prarthana te yad kuri thakibi, aru apna khan para etu bacha dukh te thaka, bemar bhal nohoi kena thaka karne moi charity bona poisa tu 10,741 rupees ahise de koi kena moi viewers apna khan ke etu janai dia ase. Aru bacha tu aji Mon te loi jaise koi kena viewers apna khan ke etu bi janai dia ase. Thank you.